Dydy fama ddim yn gadael I bobl chwilio am ysbrydion yn aml, felly da ni'n lwcus iawn I gael bod yma. Mae'r adeilad yma mor hanesyddol, a mae yna 'di bod gymaint o reportio o bobl yn gweld ysbrydion a clywed sy'n rhyfedd hefyd. Da ni'n barod am noson wyllt unwaith eto. Croeso I gysgu efo ysbrydion. Wyt ti'n barod I wybod lle da ni'n mynd? Yndw, tad, please deutha fi. Da ni'n mynd I Plas Newydd yn Llangollen. O, swnio'n lyflu, Plas Newydd. Wel, disgwyl tan ti'n gweld o, mae'n really cool. Mae'n enwog lle oedd y cwpl, wel, alleged cwpl, yr enw Ladies of Llangollen yn byw. Cwpl lesbianaidd o'r 1700s pan mae'n cwpl Oh my gosh! So, ysbrydion LGBT tro yma. Oh my gosh, dwi'n meddwl da ni yma yn barod. Ydyn ni? Yndan? Oh my gosh, fan hano? Oh, Ellie, stunning. Wel, mae'r lle yn edrych yn really gothic. Mae'n hygoel o lle. Mae'n amazing. Disgwyl tan ti'n gweld ti fewn. Dwi wedi gweld lluniau, mae'n edrych yn amazing. Oh, ti'n excited. Ti'n barod? Yndw. Gan nhw gymaint o gymeriad yn barod. Stunning! Iawn ni fama. Be ti'n meddwl? Oh my god, yr manylion yn y waliath a papur wal ar drysa. Mae'n amazing, dydi? Oh my god. Mae o bron fel bod o heb gael I gyffwrdd o gwbl. So, yn y stafell yma, mae yna fod hen ddynas blin. Oh, gret. A hogyn bach shei. Ond y ddynas blin yma'r hen ddynas, mae flin, apparently, achos bai hi oedd o bod y hogyn bach yma di marw. Felly mae pobl di gweld y ddau yma yn y stabla yn enwedig o hogyn bach, ond hefyd, maen nhw wedi gweld y ddau yma. Meddwl I gweld hen ddynas yma. O, ia, sy'n braidd yn creepy. Mae hwn mor gorgeous beth yna I gyd. Felly hyn oedd fel y hen gegin, dyma lle oedd fel y housemaid yn gweithio. A gwrando ar hyn, oedd y ddau ddynas efo perthynas mor dda efo'r housemaid. Nath y housemaid gael ei chladdu efo'r cwpl. Oh my gosh. Yn y canol. Wow. Felly dyma lle oedd hi'n gwneud y bwyd I bob dim iddyn nhw. So meddylia faint o gariad oedd di fynd I fewn I bob dim iddyn nhw. Gosh, ia. A stafell mor crand I fod yn gegin. God, y manylion yn y pren a bob dim. So dwi'n cymryd sgidiau nhw, di hynna? Ia, de. Oh my god, mae hynna'n amazing. Ti'n gwybod beth dwi'n licio am hyn? Hyd yn oed os oedden nhw ddim yn gwpl hoyw, mae'n rhoi fel egni strong feminine energy. Oh, absolutely. A dwi'n meddwl yn y ganrif yna, doedd o ddim yn rhywbeth oedd yn cael ei ddathlu nag oedd. Na, oedd o'n mor dewr. Dwi'n gwybod bod lot o bobl LGBT yn licio dod yma achos maen nhw'n parchu be oedd y merched yn sefyll am, achos oedd nhw'n neud pethau tra oedd neb arall yn, sy'n really cool. Mae'n just anhygoel, gynnau lot o parch iddyn nhw. Reis, ti'n barod yn busnesa? Na, do. O, dwi'n licio safell yma, da. Mae yna wbath fel yn syth. Ie, mae'n egni. Dwi'n fy goosebumps. Dim gweith yn neis yn y stafell yma. Wel... Rhywbeth am y gwely na, dwi'n licio. Ti'n gwybod ar ôl i'r dwy ferched, pan oedden nhw wedi fel symud ymlaen ydi marw o falle, nath yna dyn o'r fyddin oedd o wedi prynu fama. A doedd o yn cael cysgu yn y stafell lle oedd y merched yn cysgu, oedd o yn cysgu yn fama. A ddo'n really weird, cos pam nes I dod I fewn, mae gen fo... Egni bach. Masculine. Oes, ma' na. Mae'n just teimlo'n... Mae'n oer yma, mae'n just ta egni... Galon. Egni rhywbeth ta cas neu rhywbeth yma. Dwi'n licio fo. Dwi'n edrych ymlaen I wneud y rap yma. Oh my god! Oh my god, mae drws ma'n creepy. Oh, dwi'n licio hynna. Oh my god! Okay, yeah, there's the cat. Ti'n teimlo neis yma? Dwi'm yn gwybod, mae'r stafell ei hun yn really creepy, so dwi'n meddwl dwi just teimlo'n on edge. Cos mae hwnna'n scary. Sa'n byd
yn y stafell ma, a wedyn mae gwely na'n just edrych yn really creepy. Sut ti'n teimlo yma? Iawn, yn ymlaen. Oh, that was me. Felly... Wel, mae hwnna'n rili diddorol bod hwnna'n newydd digwydd. Diddorol? Gobeithio bod fi wedi cael hwnna'r camera. Felly, ia, mae yna stori ofnadwy o dychrynllyd wedi digwydd f'yma. Oedd na weithiwr sydd wedi bod yn siarad efo'n ddiweddar. A nath o ddeud bod o wedi dod i'r drws yma ac oedd o wedi cael ei gloi, oedd o methu mynd i fewn. Ac oedd o wedi rhedeg lawr y grisiau i nôl y goriadau. A wedyn, pan oedd o rhedeg nôl i fyny, nath bod fynd i roi dioryd y mama. Nath y drws just agor ben ei hun, fel la. A wedyn, nath o just cau ben ei hun o'n i ni. Wel, nath na wbath digwydd pan o'n i ddim yn cyffwrdd o. Dwi'n mynd licio hynna. Barod i weld hyn. Oh dear. Oh my god. Pa mor scary di hein. Pam mae hyn yma? Ma' nhw mor scary. Nath nhw ffeindio hein yn y 60au pan bod yna estyniad neu beth yn cael ei adeiladu yma. A does neb yn gwybod lle maen nhw wedi dod o, pam maen nhw yma, pwy ydyn nhw, achos maen nhw mor hen, so wedi cymryd amser o rili hir i wneud hein. Ond dwi'n siŵr bod rhai pobl yn meddwl alla achos bod nhw wedi cael ei symud. Pan mae pethau'n cael ei symud, weithio mae'n gallu deffro ysbrydion yn y byd ysbrydol, ti'n gwybod? Ond beth scary di'r gwynaf. Mae hwnna rhyw fath o omen bod yr croes wedi cael ei torri hwnna. Arwydd, ti'n dysgu dweud? Felly, da ni jyst yn mynd i fewn... I'r gegin? I'r gegin. Waw, mae'n freezing. Mae'n really oer yma. Mae'n really oer yma. So, list yna'n gwybod yn iawn wan, drws cau. Oes na rhywbeth yn y gegin hen yma efo ni rwan? Ydych chi'n gallu gwneud sŵn i fi? Os mae rhywun yma efo ni, fedrwch chi gwneud sŵn? Be hwnna? Dwi 'di gweld bang. Do. Hwnna fan y grisiau. Newch chi wneud sŵn y bang yna eto, please? Ti'n gwybod beth sydd yn y grisiau? Be? Stafell y dyn. Ti eisiau mynd? Hwnna'n swnio fatha footsteps. O, ie. Da ni'n gallu clywed rhywun yn cerdded. Ydych chi'n gallu gwneud y sŵn yna eto, please? Dwi'n meddwl dylwn ni fynd i stafell lle dyn ni newydd glywed rhywbeth o gerdded. Ond dwi'n meddwl bod hwn rhywbeth i jyst chdi a fi fynd. So da ni'n mynd i adael y criw lawr y grisiau. Oce. Fetha. Hwyl, ta! Di hyn ddim mor oer ac o'n i'n mynd i mae o. So, ti'n meddwl bod ni trio couples ma? Ie. So ti'n mynd gweithio? Yn goleu os mae rhywun yn twtsio do neu symud o. So, dwi'n meddwl, beth sa gorau ar y golau? Ie. Ti'n meddwl os da ni'n gofyn iddo fo am y catball, fod o'n gwybod beth i catball? Neu just y pêl, y gola. Da chi'n gallu gwneud sŵn cerdded unwaith eto? No way. Diolch am neu hynna. Dwi'n crio. Diolch am oleo y pel yn ar y gwely. Ydych chi'n gallu gwneud hynna unwaith eto? Oh my god. Da ni literally...
No. Da ni literally nowhere near. Da ni'n symud o gwbl. Da ni literally Da ni'n symud. Diolch yn fawr am o leu o'r pel. Ydych chi'n gallu neud o un waith eto? Oh my god. Oh my god. Please goleuwch o unwaith eto. Da ni'n gwybod bod chi yma fwni achos da chi wedi dangos a da ni wedi cael fideo hefyd. O'r... Fedrwn gwylio yna. Am? Oh my god. Oh my god. Gaf i snid arbrawf wrth ymwyl y bel yma. Dwi'n just fatha weifio fel eam. Na, ti'n gweld? Felly, mae ddim yn gallu bod yn rhyw fath o drafft. Mae'n nuts. Am noson yn llawn digwyddiadau da ni wedi cael, nath Aimee a finna symud i'r gegin a nathon ni glywed rhywbeth neu rhywun yn cerdded uwch ben ni. Wedyn, daru fi a Aimee fynd i'r stafell heb y criw lle oedd y dyn blin i fod, a waw, be nath ddigwydd yn fan'na oedd o'n rhyfeddol. Dwi'n gobeithio bod hyn wedi wneud i Aimee goelio dipyn bach mwy yn y byd yma o Ysbrydion. Diolch Llangollen, mae wedi bod yn noson llawn hwyl a sbri. Dwi'n gwybod os mae Aimee'n gallu dweud yr un peth.